Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile sizlerleyim. Bugün ceviz silkeleme işi yapacağız. Sezon başladı. Öncelikle makinemi tanıtıyorum. Doğan Şahi makine. Ağaç sarsmatiği diye geçiyor. Ceviz ve benzeri ürünleri silkebiliyorsunuz. Hasat edebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle şu ağacı bir bağlayalım. Traktör. Hafif biraz daha gerdireceğim. Ne kadar çok gerdirirseniz o kadar güzel olur. Bence yeterli. Oldu diye düşünüyorum. Ağacımız küçük zaten. Evet. Kaldı mı? Şurada var. Hemen hemen bir şey kalmamış ya. Bakın. Yerlere döküldü ne var ne yok. Maşallah. Bundan iyisi. Yani şuna baksana. Her taraf ceviz oldu şu anda. Bunların cevizini karıştırmadan kovama alayım, toplayalım. Çünkü diğer ceviz ağaçları aynı cinste değil. Karıştırmayalım. Çuvallarımızı da bitirdik. Haydi bakalım. Dediğim gibi susuzluktan cevizler buruşmuş ya. Büyük bir kolaylık ya şu alet. Baksanıza. Çalıştırdık. 10-15 saniye silkeledi. Tamam. Yine de ben sırıklarımı getirdim. Böyle kalan gidenler olur diye. İllaki oluyor. Var yani, tespitini gördük.
Bir de bunların kabuklarının soyulması var şimdi. Bunlar susuzluktan böyle buruşmasaydı kabuklarını açardı böyle. Hiç böyle yeşil düşmezdi. Bu normalde Ağustos cevizi, en erkenci çeşit. İsmini bilmiyoruz. Bunları zamanında büyük ihtimal kargalar dikmiş. Dedemgilden kalma. Yani ağaca ben çıksam beni bile düşürecek yani makine. O derece sallıyor. Bunları koy videoya. Bunları koy videoya. Kurtaralım. Tam traktörünüzün düz olması gerekiyor. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
ediliyor. Biraz daha ilerleteceğim. Telefonum çalıyor. Efendim baba. Sırık aldım 2 tane de çuvalım az. Çuval getir. Sırık aldın mı diye soruyor. Aldım. Traktörüm şurada dursun. Bakalım ne kadar inmiş o. Buraya kadar gelmiş. Bu ağacı bir sefer değil birkaç sefer daha bağlamam lazım farklı yerlerine. Çünkü bu biraz daha büyük. Her tarafı sallanmayabilir. Evet bakalım. Bakın görüyorsunuz. Bu da bayağı inmiş. Bunun içi bembeyaz çıkar kesinlikle. Öyle düşünüyorum. Şöyle bakalım. Yukarılarda var mı gözüküyor mu? Görebildiğim kadarıyla. Yani o bağladığım halatın üstünde pek kalmamıştır diyorum. Ama sanki şu yukarılarda var gibi. Kalanı da artık zamanla düşer. O şekilde toplarız. Ardından şu dala bağlamamız gerekiyor. O dalı silkelememiz için. İşte dediğim gibi ağaca çıkması inmesi yoruyor adamı sürekli. Şimdi beraber çıkalım. Baksana da. Komandoculuk yapıyoruz oraya. Bakalım var mı yukarılarda? Var gibi. Bunlar da zamanla dökülüyor herhalde. Döküldükçe toplarız kalanları. Şimdi ben bunu şurasından çıkartayım bir tane. Birini. Evet. Buradan geçirip şu dola bağlayacağız. Çünkü o da sallanmadı. Orada da ayak basacak yer yok açtı ya. Bir de halatı tutuyorum. Bir yerinde de. Sevmiyorum ceviz ağacına durmayı. Bunu nereden bağlayalım? Fazla da şeyden bağlarsak kırabilir, açabiliriz ağacı. Şuradan bağlayacağız ya. Benim öyle gözüküyor. Duramıyorum ki. Elim ayağım tutuyor. Gerçekten şu ağacın üstünde şu makine olmasa ceviz sırığı, ceviz sıkma sırığı sağladığınızı düşünsenize. Ben halatı zor bağlıyorum. Ter içinde kaldım. Şuralarda gözüküyor cevizler. Ama dikkat etmem lazım. Şu ağacın tam çatalının olduğu yer
Fazla çekersem şuradan direkt ayırabilirim dalı. O yüzden fazla çekmeden hafif boşuna alacağım, sallayacağım. Düştüğü kadarıyla artık. Babam geldiği zaman da biraz daha kolay olur. Birimiz ağaçta durur. Birimiz traktörün başında durur. Hoppa. Çok yoruyor adam ya. Çok fena yoruyor. Haydi bakalım bir daha deneyelim. Hafif boşluğunu aldık. Traktör hafif yamuk oldu. Ve biraz daha gerdirmem gerekiyor. Evet, şimdi dökülüyor. Hala dökülüyor. Az bir şey daha gerdirmeyi deneyeceğim. Çok az. Evet, şöyle. Dökülmüyor artık. Göremiyorum döküldüğünü. Evet. Fena değil ya. Bayağı döküldü, baksanıza. Bunu sırıkla beraber elinizde döktüğünüzü düşünsenize. Ne kadar zor. Her zaman için makine çok büyük kolaylık. Daha sonra traktörü çevirip geleceğim. Şu taraflardan bağlarım herhalde. Bu tarafta daha münasip. O taraftan bağlayamayız. O şekilde biraz dinleneyim. Babam gibi gelecek şimdi zaten. Benim telefonda konuştuk. Haydi bakalım, daha sonra tekrar görüşmek üzere.